פאר צוויי וואכן צוריק האבן מיר פארציילט א מעשה וואס האט געשלאגן ווארצלעך אויף אסאך פלעטפארמעס, און אונז וועלן עס נאכאמאל פארציילן ווייל די מעשה איז שוין געוואקסן ווייטער, די וועלט זאגט דאך אז א מעשה קען מען פארציילן נאכאמאל און נאכאמאל, איז די מעשה איז אז ס'רעדט זיך פון א יונגע פרוי א מאמע פון א שיינע משפחה וואס איז געליגן אין שפיטאל אונטער א שווערע קרענק וואס לויט ווי דאקטוירים זאגן איז זייער שוואכע chances זי זאל קענען ארויסקומען דערפון, און וויאזוי די יונגערמאן האט מיר געזאגט, מען האט מיך גערופן צו די בעט פון מיין ווייב זיך צו געזעגענען פון איר, און איך בין געזיצן ביי די בעט און מען רעדט אז די פרוי איז אין א coma 28 שעה שוין, און נישט responsive, ארומגענומען מיט מאשינען, מיט respirators, מיט אלעס, די מצב האט אויסגעקוקט זייער שרעקליך, און אין די זעלבע צייט איינער פון די עסקנים וואס האבן צוגעהאלפן דא צו דעם case האט געהאט ביי זיך אין שטוב א מיידל וואס איז געווען זייער פארפאלן, מען וועט נישט אריינגיין אין קיין פרטים, אבער זייער פארפאלן און זי האט זיך זייער שטארק געדראפעוועט, נישט געוואוסט, זי איז געווען זייער צוקלאפט פון איר מצב ווי אלט זי איז אנגעקומען, און די עסקן האט געבעטן פון די מיידל זאל שטיין ביים בעט פון די חולנות אביסל, פאר די אינגערמאן זאל קענען גיין דאווענען, גיין אין מקווה, און און ער זאל קענען זיך אביסל צו זיך קומען. זיצנדיג ביים בעט, ווען די מיידל זעט צו ווי די אינגע ווייבל איז נישט responsive, האט זיך די מיידל אויסגעשמועסט מיטן באשעפער, און געזאגט פאר די באשעפער, באשעפער טייערער, דו ביסט דאך מחיה מתים, דו קענסט דאך מחיה מתים זיין, מיין נשמה איז נעבעך טויט, פארפאלן, כ'קום פון וואו איך קום, פון גאר א שווערע פלאץ, געב מיך א סימן אז דו נעמסט אן מיין תשובה, אז דו קענסט צוריק ברענגען מיין נשמה, אז דו וועסט מיך מחיה מתים זיין, געב מיך א סימן אז דו וועסט מקבל זיין מיין תשובה. און ווי נאר זי רעדט מיטן באשעפער אזוי ארום און ארום, פלוצלינג די ווייבל וועקט זיך אויף, און זי דרייט זיך ארום און זי קוקט ווי בין איך דא? זי האט נישט געקענט רעדן ווייל זי האט געהאט א trach מיט א respirator, אבער די גאנצע שפיטאל האט זיך איבערגעדרייט, א זאך וואס זיי האבן נישט predicted, די ווייבל האט זיך אויפגעוועקט, און ביז געציילטע שעות איז זי געווען ארויס פון ICU אריין אין א נארמאלע שטוב, און ברוך השם זי איז יעצט צוריק ביי זיך אינדערהיים א מאמע פון קינדער. די חוזרת בתשובה ווען זי האט דאס געזען רופט זי זיך אן צו דעם עסקן, I had a deep talk with השם, איך האב געהאט א טיפע שמועס מיטן אייבערשטן, און ער האט מיך געגעבן מיין תשובה. און as we speak איז זי אויסגעגעט און זי איז אין א מוסד איר צוריק צו ברענגען, די אייבערשטער העלפן אז זאל צוריק קומען געזונטערהייט, קען אויפשטיין א אידישע שטוב. דאס איז מער ווייניגער די תמצית המעשה, פון א מיידל האט גערעדט צום אייבערשטן פון טיפן פון הארץ, און ווי דער אייבערשטער האט איר געגעבן גלייך דעם תשובה. איז טייערע צוהערערס, איך האב געהאט די זכי' איך באקום די וואך א phone call, א אינגערמאן רופט מיך אן, און ער זאגט מיך, כ'האב אריינגעקלאפט אין דיין שיעור, פונקט אריינגעקלאפט אין דיין שיעור, און איך וועל זאגן וואס איז געווען פארוואס איך האב אריינגעקלאפט אין דיין שיעור. איך גיי דורך גאר א שווערע תקופה מיט א משפחה מיינער, א משפחה מיטגלידער, וואס ס'קאסט אפ שווערע געלטער א טאג זיך צו מטפל צו זיין מיט איר, קרוב צו 1000 דאלער א טאג, און איך פון מיין משפחה די איינציגסטע האט עס גענומען אויף זיך, און מ'האלט שוין דא נאך אסאך פרובירן און אסאך טרייען און מיט שווערע געלטער, מ'רעדט דא פון שווערע שווערע הונדערטע טויזענטער דאלערס אויסגעצאלט פאר די חולנות, אייבערשטער זאל אים מרפא זיין. און ער זאגט מיר, איך האב געהאלטן אויף א מצב וואס איך האב געפילט איך קען מער נישט, איך קען נישט, איך קען נישט, און איך האב במציאות אויפגעגעבן, איך האב געשיקט א message פאר די משפחה, איך קען מער נישט טראגן די עול אויף מיך. בשעת ער האט געשיקט די message פאר די משפחה זאגנדיג אז קען מער נישט טראגן דעם עול, האט ער אויך געשיקט די זעלבע message פאר איינע פון די organizations וואס זענען געווען involved אין די ארויסהעלפן דא בחכמה בתבונה ובמעש די חולנות, נישט מיט געלט, אבער צוצוהעלפן מיט guidance ווי מען זאגט. אז ער געט אויף אויף די case, ער קען שוין נישט באצאלן מער די case. פון די אנדערע זייט זאגט מיר דער אינגערמאן, איך בין געווען צוריסן אין מיך. ס'איז מיין משפחה, ס'איז איינער וועם כ'האב געהאלפן ביז יעצט, איז עס גערעכט וואס איך טו אז איך געב אויף? און אזוי דריי איך זיך ארום אן א קאפ, וואס זאל איך טון? און אזוי אן א קאפ איז ער אנגעקומען צום שיעור וואס אונז האבן געהאט די זכי' צו געבן פאר צוויי וואכן צוריק פרשת קרח, און ער הערט אויס דעם שיעור און דארט פארציילן אונז די מעשה מיט דעם מיידל. און די אינגערמאן טראכט צו זיך און ער זאגט אזוי, באשעפער, אויב קענסטו געבן א תשובה פאר די חוזרת בתשובה, מיך קענסטו דאך אויך געבן א תשובה. איך דארף נישט זיין פארפאלן מיט אידישקייט אז איך זאל קענען רעדן צו דיך, אז איך זאל קענען ענטפערן וואס איך דארף. און ער האט זיך אין די זעלבע מינוט געוואנדן צום באשעפער, באשעפער טייערע, ווייז מיר צו די וועג וואס איך זאל טון. איך בין פארלוירן, איך קען נישט, איך קען נישט שוין די עול, ס'איז צופיל געלט, איך קען שוין נישט. די אינגערמאן באקומט א phone call, און אויף די phone call איז די organization וואס העלפט אים צו צו קענען פלאצירן די משפחה מיטגלידער, און זיי זאגן אים אונז האבן breaking news פאר דיך, דיין משפחה מיטגלידער על פי חשבון דארף נאך זיין א גאנצע חודש אין דעם פלאץ ווי מען העלפט איר זיך מטפל צו זיין צו קענען ווערן בעסער. אונז האבן גערעדט צו די פלאץ און זיי האבן געזאגט אזוי, הגם געווענליך טוען אונז עס נישט, אונז פארשטייען אז דא איז נישט דא קיין געלט, אונז גייען טוען א זאך וואס בדרך כלל טוט מען עס נישט, און דאס איז אז אונז גייען ספאנסערן א וואך בחינם פאר די חולנות treatment. מען רעדט דא יעצט פון קרוב צו טויזענט דאלער א טאג וואס איז געווארן געספאנסערט. די איבעריגע דריי וואכן גייען אונז נאר טשארדזשן וואס ס'קאסט אונז. זאגט מיר דער אינגערמאן, די תפילה צום באשעפער פון דעם עול פון כמעט דרייסיג טויזענט דאלער א חודש איז מען אראפגעפאלן צו צוויי א האלב טויזענט דאלער. נאכאמאל, פון דרייסיג טויזענט דאלער צו צוויי א האלב טויזענט דאלער. פון רעדן צום באשעפער און זאגן פאר באשעפער באשעפער איך קען נישט אליינס, ווייז מיר הראני ה' חסדך הראני לה' דרכך, ווייז מיר דיין וועג, וויאזוי זאל איך גיין, וואו זאל איך זיך אהינטון. ווען מען רעדט צום באשעפער פון טיפן הארץ, דער אייבערשטער איז מיט דיך, ער הערט דיך אויס, נישט קיין חילוק וואו דו ביסט, נישט חילוק וואס ס'איז, און נישט קיין חילוק דיין מצב און וואו דו געפינסט דיך, דער אייבערשטער איז מיט דיך. איז טייערע צוהערערס, מען הערט אזעלכע מעשות, און מען שטייט אין אזעלכע טעג ווי דער הייליגער עבודת ישראל ברענגט פון דער גרויסער מגיד, כרודפיה השיגוה בין המצרים, כרודף קה, דער וואס וויל רעדן צום אייבערשטן קען אנקומען יעצט בין המצרים, ער ברענגט די שיינע משל פון דעם קעניג וואס גייט ארום און נישט אינדערהיים קען מען צוקומען צו אים, און ער איז מקבל די תפילות, און ס'איז א צייט פון קבלת התפילות אזוי ווי ס'איז געווען ביי משה רבינו ווען ער איז געווען אויבן אין הימל נאכן מעשה העגל, יעצט די טעג וואס ער האט געבעטן פארן אייבערשטן אנצונעמען בתשובה די אידן און די אייבערשטער האט עס אנגענומען, איז יעצט די טעג זאגט די הייליגע עבודת ישראל פון די גרויסע מגיד וואס די אייבערשטער נעמט אן תפילות. איז נישט די בעסטע צייט זיך צו מחזק צו זיין מיט די ד' דברים צריכים חיזוק וואס איינע פון די איז תפילה? אוודאי יא! איז לאמיר זיך מחזק זיין, לאמיר רעדן צום באשעפער ווען אונז האבן א שווערע מינוט, גלייב אין דיין תפילה, גלייב די אייבערשטער הערט דיך אויס, גלייב ער וועט דיך געבן די תשובה, אמאל א מינוט פריער און אמאל א מינוט שפעטער, אבער דער אייבערשטער איז שומע תפילת כל פה. מארגן פרייטאג כ ב תמוז איז די יארצייט פון די הייליגע משיח בן יוסף הרב הקדוש רבי שלמה קארלינער האב איך געזען אין די שם השלמה א טייער חינוך ווארט. מאכט זיך אמאל אונז זענען אויסגעמוטשעט, א מאמע קען זאגן איך בין אויפגעווען א גאנצע נאכט מיט מיין קינד, איך האב נישט קיין כח. א טאטע האט עגמת נפש מיט א קינד, ס'איז אים זייער זייער שווער, ער פילט ער האלט נישט אויס. זאגט דער הייליגער רבי שלמה קארלינער, וכל בנייך למודי השם, זאגט ער אזוי, ס'מאכט זיך אמאל שווער מיט א קינד, זאלסטו וויסן איין זאך, וכל בנייך, לויט וויאזוי דו פירסט דיך אויף מיט דיין קינד, למודי השם, לערנסטו אויס פארן אייבערשטן אז ער זאל זיך אויפפירן מיט זיינע קינדער, און אויב דו האסט סבלנות צו דיין קינד, האט דער אייבערשטער סבלנות צו. זיינע קינדער אויכעט. און זיי ברענגען א מעשה פון דער תלמיד פון רבי שלמה קארלינער, רבי אשר סטאלינער, האט געהאט א שווערע קינד, יא, זיין אייגענע קינד, אסאך געוויינט ביינאכט, און רבי אשר סטאלינער איז געווען פארנומען א גאנצע נאכט צו וויגעלען דעם קינד, און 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 זיך אפגעבן מיט דעם קינד, מיט אזא מסירות, מיט אזא סבלנות, און דער גבאי האט עס נישט פארנומען, און עס איז געווען עפעס אפאר מינוט וואס רבי אשר סטאלינער האט געדארפט אוועקגיין, האט ער געבעטן דער גבאי זאל אביסל צוהעלפן מיט דעם קינד, און דער גבאי האט נישט געהאט קיין געדולד, און דער בעיבי געוויינט, איז ער צוגעגאנגען צום בעיבי געגעבן אזא פעטשעלע, אזוי, שלאף, זיי שטיל, און דער קינד איז שטיל געווארן. ר' אשר סטאלינער קומט צוריק און ער זעט די קינד איז שטיל, פרעגט ער, וויאזוי האסטו עס געמאכט? זאגט ער, איך האב געגעבן אזא פעטשל, איך האב אים שטיל געמאכט. ר' אשר סטאלינער איז געווארן אויס מענטש, און ער זאגט אים, ווי אזוי וועל איך מארגן רעדן צום אייבערשטן בשעת'ן דאווענען? יעדן טאג זאג איך פארן אייבערשטן, באשעפער דו זעסט וואסערע סבלנות איך האב אויף מיין קינד, א גאנצע נאכט ער וויינט און איך הער אים אויס און איך האב געדולד פאר אים, האב אויך סבלנות אויף דיינע קינדער, וואס זאל איך מארגן זאגן פאר די הייליגן באשעפער? א טייער ווארט, וכל בנייך למודי השם, אונז האבן געדולד פאר אונזער קינדער, ס'איז אסאך מאל שווער, ס'מיינט די קינדער אינדערהיים, צו ס'מיינט די חתונה געהאטע קינדער, נישט קיין חילוק, מ'דארף האבן די מידת סבלנות ווען ס'קומט צו חינוך, און ווען מ'טראכט א רגע, און מ'רעדט צום אייבערשטן, באשעפער, איך האב סובל געווען נעכטן מיין קינד, ס'איז מיר געווען שווער, אבער איך האב געהאט געדולד, איך בעט דיך, זיי אויך סובל דיינע קינדער וואס דאס איז איך אליינס, און העלף מיך, איז זיכער אז דער אייבערשטער נעמט אן די תפילות. א לעכטיגן שבת קודש.